Généralement, il y a trois raisons qui poussent l'humain à prendre des initiatives ou à entreprendre ou à prendre des décisions. S'il s'agit de l'entrepreneuriat, la première raison, c'est parfois la passion, les centres d'intérêt, et on les utilise pour se faire de l'argent et en utilisant sa passion. La deuxième raison, c'est quand on prend le temps d'observer et d'identifier des problématiques auxquelles nous souhaitons trouver des solutions, remédier, tout en se faisant de l'argent, bien entendu. Et la troisième raison, c'est l'environnement, l'éducation. Parfois, on a des parents commerçants qui éduquent leur progéniture dans ça et ils ne connaissent et ne savent que ça, donc ils sont obligés d'entreprendre. Pour mon cas, je vais me situer dans les deux premières raisons. D'abord, cette passion, la passion pour les mots, MOTS, bah, les mots bien sûr, les problèmes, personne n'aime les problèmes. Effectivement. La passion pour l'audiovisuel, la communication, échanger. La deuxième raison, c'est parce que j'ai identifié des problèmes auxquels j'ai moi-même souffert, c'est-à-dire des mots désobligeants, de l'harcèlement, surtout l'environnement dans lequel on évolue ou on grandit. Quand on n'a pas reçu un accompagnement, je ne dis pas que je n'ai pas reçu cet accompagnement, mais parfois les parents nous aiment tellement, ils nous surprotègent. Et cette surprotection ne nous aide pas, ça inhibe ce potentiel-là. Et lorsque j'ai identifié ces problèmes, en corrélant ces problèmes à mes passions, et j'ai voulu entreprendre. Et je vais également scinder ce verbe en deux. Je suis entrée en moi et j'ai pris ce qu'il y avait de plus réel, de plus beau, de plus positif. Mettre le doigt sur ça, le reconnaître, être conscient de ça, avant de pouvoir partager mes mots aux autres, pour ne pas que ça soit négatif, que ça soit positif et que ça soit moi, la Rama, qui a pris cette initiative-là, dans toute son authenticité, qui va prendre la parole et dire ses mots pour briser ces mots. MAUX.